Pemerintah kaaptiang ngicén subsidi majeng prabéa pendidikan pamekas ring sekolah swasta, mawinan krama nénten ngrejeg sekolah negeri kémanten. Pidabdab puniki taler pinaka pamargi ngarepin pikobet ring pamargin PPDB. Pangurati Pendidikan Madé Gedé Putra Wijaya ngaptiang mangda pemerintah prasida ngicén subsidi pendidikan majeng sekolah swasta pamekas ring undagan SMA wiadin SMK. Kawiaktianipun, pamargin pendidikan nénten jagi prasida mamargi becik, yéning nénten kasokong antuk wéntenan prabéa. Mangda nénten dados tetegenan krama, pemerintah sepatutnyané ngicén wantuan subsidi majeng prabéa pendidikan ring para sisia. Gubernur Bali kaaptiang ring selanturipun prasida taler ngicén wantuan subsidi majeng sekolah swasta. Subsidi puniki dahat mabuat mawinan SPP ring sekolah swasta prasida kakirangin. Pidabdab puniki taler mangda krama nénten ngrejeg sekolah negeri kémanten rikalaning PPDB. Hal ini perlu dilakukan oleh pemerintah. Jangan sampai pemerintah yang justru menganaktirikan misalnya sekolah-sekolah swasta itu sendiri. Jadi kami berharap banyak bahwa jangan lagi ada dikotomi antara negeri dan swasta, karena pada hakikatnya yang belajar di negeri maupun yang belajar di swasta adalah warga negara Republik Indonesia itu sendiri yang memiliki hak yang sama. Ya, kalau sudah disubsidi oleh pemerintah, itu berarti kan ada keringanan bagi mereka untuk bisa mendapatkan kesempatan belajar, kalau tidak di negeri ya di swasta. Justru di swastalah sebenarnya subsidi itu diberikan. Sehingga dengan demikian sekolah-sekolah swasta bisa dikendalikan untuk tidak melakukan pungutan terlalu berlebihan. Pidabdab puniki wantah pinaka pamargi mangda pamargin PPDB nénten malih manggihin pikobet sakadi warsa sadurungnyané. Tiosan ring sekolah negeri, sekolah swasta majanten taler bobotipun pateh sakadi sekolah negeri. Jaya Kusuma.